Dyma ni cychwyn diwrnod 6, da ni yn Llamer y Muall, a da ni'n mynd heddiw i Aberhonddu, a da ni'n mynd i gael bach o atgofion o'r daith gyntaf. A ma ni'n mynd ar yr un daith, ond ffordd arall yn de. Ti'n edrych ymlaen? Dwi yn edrych ymlaen, do. Dwi edrych ymlaen i gael diwrnod arall yn y bag. A cach bach o filltirodd ar ben dyn ni'n gwneud yn barod, sef 130? Ia. So 23 o filltiroedd heddiw, 22 fori a 21 diwrnod ola, so da ni'n gweld y diwedd wan. A we? Dod yn agosach. This is what makes it worth it. This is fantastic, this van. Smoothie, fruit smoothie. They're working so hard. It's very hot in there. So, iechyd da, Mel? I was good, really good. But today, it's just excruciating. Thinking about my son really, Thomas, because as most people know by now, the air ambulance saved his life. So I'm just keeping going to get the money for the air ambulance with such a good worthy cause. Wel, o hynna'n bendigedig, ni'n mynd i gael yr Ambiwlans Awyr yn hedfan dros yn penna ni. Dyna pam da ni yma, wrth gwrs, ac mae'n rhoi rhyw hwb i ni ar y daith heddiw. Diolch yn fawr iawn i chi ogia am ddod dros da ni. Diolch yn fawr iawn. Dyma ni wedi cyrraedd Aberhonddu, diwrnod poeth iawn heddiw. Dim glaw, ond aw oedd hi'n boeth. Oedd rhai'n diodd yn y gwres. Ond na, da ni wedi cyrraedd. Wedi cael gwledd o fwyd ar hyd y daith heddiw gan yn tîm ni. Maen nhw'n tîm arlwyo, maen nhw'n wych. A hefyd, mae'n rhaid mi ddweud, da ni wedi cael yn diddannu gan Robin McBride. Os oes rhywun yn gallu troi rhywbeth negyddol i rhywbeth positif, wel, Robin di hwnnw. Mae wedi cadw ni chwerthu'n drwy dydd ar atego. Felly, wni ddim anghofio diwrnod 6 oherwydd hynny. Diolch yn fawr chi.